emporté depuis la nuit ici-bas par le souffle inspiré du rêve. Je me tenais au bord d'une route, sous un ciel pur entièrement doré, dans un pays de montagnes extraordinaire. Je sentais, sans les regarder, le lustre, les aspérités et les arêtes d'immenses rochers mosaïqués, les gouffres aveuglants, le scintillement miroitant de nombreux lacs en contrebas, derrière moi. Mon âme était saisie d'une sensation de polychromie, de liberté et de sublimité divine. Je savais que j'étais au paradis. Mais dans mon âme terrestre, il n'y avait qu'une seule et unique pensée terrestre, telle une flamme intense que je protégeais. Et avec quelle jalousie, avec quelle âpreté, du souffle de cette beauté grandiose qui m'entourait. Cette pensée, cette flamme nue de la souffrance, était une pensée sur ma patrie terrestre, pieds nus et misérables, au bord de cette route de montagne. J'attendais les habitants des cieux, charitables et radieux, et le vent, tel un pressentiment du miracle, jouait dans mes cheveux, emplissait les ravins d'une vibration cristalline, agitait les soies fabuleuses des arbres fleurissant entre les rochers le long de la route. De longues herbes s'entortillaient autour de leurs troncs, telles des langues de feu. De grosses fleurs se détachaient gracieusement des rameaux étincelants et comme des calices volants, gorgés de soleil à ras-bord. Elles glissaient dans l'air en gonflant leurs pétales transparents et bombés. Leur parfum, humide et sucré, me rappelait tout ce que j'avais connu de plus beau dans ma vie. Soudain, alors que je suffoquais de la splendeur de ces lieux, la route sur laquelle je me tenais s'emplit d'une bourrasque d'ailes. Les anges que j'attendais affluèrent, attroupés en une foule venue de précipices aveuglants. Leur démarche paraissait éthérée. Tels des remous de nuages colorés, leurs visages diaphanes restaient impassibles, et seuls leurs cils nitescents frémissaient d'exaltation. Parmi eux, planaient des oiseaux turquoises secoués d'un rire de jeunes filles pleines de bonheur, et d'agiles animaux oranges prodigieusement mouchetés de noir, cabriolaient. Ils ondulaient dans les airs, projetaient silencieusement leurs pattes satinées et attrapaient les fleurs qui volaient. Ils me frôlaient, tournoyant et gambadant, les yeux radieux. Des ailes, des ailes, des ailes. Comment transmettrais-je leur galbe et leurs nuances? Toutes étaient puissantes et délicates, rousses, purpurines, d'un bleu profond, d'un noir velouté. Une poussière ardente poudrait les extrémités arrondies de leurs plumes recourbées. Ces nuages érigés se dressaient juste au-dessus des épaules lumineuses des anges, et l'un d'entre eux, en un ravissement merveilleux, comme s'il n'avait pas la force de réfréner sa béatitude, soudain, l'espace d'un instant, ouvrait sa beauté ailée, et c'était comme un jaillissement de soleil, comme le brasillement de millions d'yeux. Ils étaient des kyriels à passer ainsi, le regard tourné vers les hauteurs célestes. Je voyais leurs yeux, tels des abîmes de jubilation, et dans leurs yeux, l'impassibilité de leur ascension. Couverts de fleurs, ils avançaient d'une allure gracieuse. Les fleurs exhalaient au passage leur splendeur moite. Des animaux soyeux et lumineux folâtraient en tournoyant et en se contorsionnant. Des oiseaux tintinabulaient de félicité, prenant leur envol puis se précipitant, tandis que moi, misérable, aveuglé et pantelant, je me tenais au bord de la route. Une seule et même pensée balbutiait dans mon âme misérable. Faut-il dire des prières que je leur adresserais, raconter, oui, raconter que sur la plus belle des étoiles de Dieu, il existe un pays, mon pays, qui se meurt dans d'affreuses ténèbres. Je sentais qu'il me suffisait de saisir dans la main ne serait-ce qu'un seul de ces sentiments frémissants, pour que j'apporte dans mon pays une joie telle qu'aussitôt l'âme des hommes s'illuminerait, se mettrait à tournoyer sous le déferlement et le crépitement du printemps renaissant, du tonnerre doré des églises réveillées. Et après avoir étendu mes mains tremblantes pour tenter de barrer le chemin aux anges, je voulus agripper le rebord de leurs aubes resplendissantes, la frange chaude et ondoyante de leurs plumes recourbées, qui me glissaient entre les doigts comme des fleurs duveteuses. Je gémissais, je me démenais, j'implorais frénétiquement une aumône, mais les anges continuaient d'avancer sans cesse. Ils ne me remarquaient pas, leur visage ciselé tourné vers les terres.
Ils étaient une multitude à s'élancer vers une fête céleste, vers une échappée de lumière qui resplendissait de façon insupportable et où la divinité virevoltait et respirait. Je n'osais me la représenter. Je voyais des arentelles de feu, des éclaboussures et des arabesques sur leurs gigantesques ailes écarlates, rousses et violettes, et au-dessus de moi avançaient par vagues des bruissements duveteux, des oiseaux turquoises tournoyaient dans des halos irisés. Les fleurs se détachaient des rameaux brillants et voguaient dans l'espace. « Arrête! Écoute-moi !» criai-je en essayant d'enlacer les pieds impondérables d'un ange, mais intangibles et insaisissables. Ils glissaient à travers mes mains tendues, et les extrémités des vastes ailes flottant à côté de moi ne faisaient qu'enflammer mes lèvres. Au loin, l'échappée de lumière dorée entre les rochers suavement et crûment illuminés s'emplissait de la tempête qui déferlait sur eux. Les anges s'éloignaient toujours plus. Le rire effervescent et aigu des oiseaux du paradis s'évanouissait. Les fleurs cessèrent de s'envoler des arbres. Je faiblis. Je me calmai. Un miracle alors s'accomplit. L'un des derniers anges demeura en arrière. Il se retourna et s'approcha doucement de moi. Je vis ses yeux profonds, fixes et adamantins sous les arcades impétueuses de ses sourcils. Sur les nervures de ses ailes déployées étincelait une sorte de givre. Les ailes étaient grises, d'un gris d'une nuance indescriptible, et chaque plume se terminait par un croissant argenté. Son visage, l'ébauche de ses lèvres qui esquissaient un sourire, de son front droit et pur, me rappelaient des traits que j'avais vus sur la terre. J'avais l'impression que les contours, le rayonnement et le charme de tous les visages que j'avais aimés se fondaient en une seule face merveilleuse, que tous les sons qui avaient successivement touché mon oreille étaient maintenant contenus en une seule mélodie parfaite. Il s'approcha de moi, il souriait. Je ne pouvais le regarder. Mais, ayant aperçu ses pieds, je remarquai un réseau de vénules bleues et un grain de beauté pâle, et, d'après ces vénules, d'après cette petite tache, je compris qu'il ne s'était pas encore tout à fait détaché de la terre, qu'il pouvait entendre ma prière. Alors, la tête penchée, j'appliquai contre mes yeux aveuglés mes mains brûlées, tachées d'une argile coruscante, et je me mis à lui narrer mon affliction. Je voulais lui expliquer la beauté de mon pays et l'effroi de ses noires torpeurs, mais je ne trouvais pas les mots nécessaires. Me dépêchant et me répétant, je ne cessais de balbutier des mots sur des détails, sur une maison qui avait brûlé, où jadis le lustre du soleil sur les lames du parquet se reflétait dans un miroir incliné. Je balbutiais des mots à propos de vieux livres et de vieux tilleuls, de bibelots, de mes premiers poèmes dans un cahier d'écolier bleu cobalt, d'un rocher gris recouvert de framboisiers sauvages au milieu d'un champ parsemé de scabieuses et de marguerites. Mais je ne pouvais absolument pas dire l'essentiel. Je m'embrouillais, je restais sans voix, et je reprenais au début, et dans un bafouillage impuissant, je recommençais à parler des pièces de la gentilhommière fraîche et sonore, du tilleul, de mon premier amour, des bourdons qui dorment sur les scabieuses. Je croyais pouvoir parvenir d'un instant à l'autre à l'essentiel, lui révéler tout le chagrin de ma patrie. Mais, pour je ne sais quelle raison, je n'étais capable que de me souvenir des petites choses, tout à fait terrestres, qui ne savent ni parler ni verser ces grosses larmes brûlantes et effroyables, que je voulais mais ne pouvais raconter. Je me tus, je relevai la tête. L'ange, immobile, me regardait de ses yeux allongés et adamantins, avec un sourire doux et attentif, et je sentis qu'il comprenait tout. « Pardonne-moi » m'écriai-je en baisant timidement la tache sur son pied lumineux. « Pardonne-moi de ne savoir parler que de ce qui est fugace et négligeable. Mais tu comprends tout de même. Ange gris et miséricordieux, réponds-moi. Aide-moi. Dis-moi ce qui sauvera mon pays. » Après avoir enlacé un instant mes épaules de ses ailes gorges de pigeon, l'ange proféra un seul mot, et dans sa voix je reconnus toutes les voix que j'avais aimées et qui s'étaient tues. Le mot qu'il prononça était si beau que dans un soupir, je fermai les yeux et baissai plus encore la tête. Ce fut comme un parfum et un tintement qui s'écoulèrent dans mes veines. Ce fut comme le soleil qui se levait dans mon cerveau, et les vallées innombrables de ma conscience reprirent, répétèrent cette sonorité lumineuse et paradisiaque. Je m'en emplis,
Elle battait dans mes tempes en un réseau subtil. Elle tremblait comme l'humidité sur mes cils. Elle soufflait en un froid délicieux à travers mes cheveux. Elle baignait mon cœur d'une chaleur divine. Je le criais en jouissant de chaque syllabe. Je levais brusquement mes yeux dans les arcs-en-ciel radieux de mes larmes de bonheur. Mon Dieu! L'aube hivernale verdit à la fenêtre, et je ne me souviens pas de ce que j'ai crié.